50 olive ridley sea turtle hatchlings pigbuhian sa kadagatang sakop kan Donsol, Sorsogon. Mantang pawikan na natrap sa fish pen sa banwaan ng gubat, matrayong puman na naibalik sa kadagatan. Uyan report ni Rosie Nieva. Enero 30 kan presenteng taon, kan madiskubre kan Municipal Environment and Natural Resources Office ang mga sugok nin pawikan sa Barangay Santa Cruz, Donsol, Sorsogon. Tulos man ining pig-rescue asin piglipat sa masalbadong lugar. Alagad kasuod matrayong po ng pigbuhian sa kadagatang sakop kan barangay ang nasa 55 olive ridley turtle hatchlings. Sarong green sea turtle o pawikan ang matrayong puman na naibalik sa kadagatang sakop kan banwaanin Gubat, Sorsogon. Sigun sa report kan Menro Gubat, duwang parasira ang enot ng kahiling sa pawikan, makalis ining matrap sa fish pen sa barangay Paco kan Pebrero 6. Tulos man ining na-rescue kan nasambitan ng mga parasira asin ini-report sa opisina kan Menro. Ang pawikan an may labang 44 cm asin lapad na nasa 43 cm. Kan masyerto kan mga otoridad na marahay na ang kondisyon kaini, dumana ini binutasan sa kadagatan, katabang ang Philippine Coast Guard asin PNP. Nagpagirumduman ang DENR sa publiko na tulos na ipaaram sa saindang opisina ang mga siring na insidente para sa maninigong aksyon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.